Komið sæl. Ég heiti Anton Már Einarsson hjá Sæðu og starf sem lausnaráðgjafi í Nýheyja. Hlutverk mitt þar að búa til lausnir. Og ég hef verið að fókusa svolítið á svona umhverfi, kennsluumhverfi og lausnir fyrir ykkur í skólunum. Við erum svolítið á svona, hvað maður séð, svolítið svona á gatnamótu núna það hvert tæknin að leiða okkur. Það spjaldtölvuvæði ekki í gangi einhver leiti og við erum ennþá samt kannski Já, þannig að í því sem ég hef rætt til fólk, þá voru kannski enda á að horfa í það að hafa samt ákveðnar hefðir í gangi. Ég hef skjöldum það að ætlum við að hætta að kenna ritvinnslu og fingrasetningu á almennum lyklaborðum. Ef við ætlum að gera það áfram, hvernig komumst þá upp með að gera það sem hafa komast hátt? Og ég ætla að kalla síndarútstöðar og svona sírókæta og Það alltaf svolítið gott að sjá hlutinu svona svart og hvítu, þannig að ég tók með mér hérna með sýningum svona Ég kom hérna bara Svo kallar Zero Client til hliðar við þessi kallar small form factor eða bara svona hefðbunda litla útstöð Hún 8 kg þessi 154 gram En við getum í rauninni leyst sama hlutin með báðum. Hvernig förum við að því? Þetta þá nýja tölvan sem í tölvuverunum. Í stað þess að vera með 20 svona stykki, þá förum við bara 20 svona og eina svona sem að segja þessu hvað það hefur að gera. Sjá við það myndir, við erum með eina svo kallaða miðju sem að þetta tekur sem turn vél. Getur verið, eins og ég segi, bara þess vegna svona minni vél. Nettengda bara ykkar núverandi dómein umhverfi, það bara ykkar netvækna kerfi. Og svo tengjast þessi klænda á sama hátt, bara í núverandi net, í staði fyrir borðvélanda sem eru þar, á borðunum. Það hafa verið ykkur svona lausnir þar sem að menn hafa verið að USB tengja við einhverja svona miðju. Þá erum við í því að umturna svona kannski tölvuverunum því að þá getum við mest verið með 8 vélar saman í svona grúpu, hérna getum við verið með 30 svona, þannig að við svona, sennilega önnum flestum tölvustofum. Og í USB-lausninni þá erum við líka háðir vegalengdum. Það að vera 1,5 metrar frá miðjunni sem þýðir að við þurfum að breyta upp í ringborð. Svona í. En með þessu, eins og segi, þá er allt nettengt og það er bara núverandi lagnir sem gilda. Þótt þessi svona, hvað maður segja, hugsað sem laust fyrir tölvuverið sem slíkt. Það var ekki til fyrirstöðu að þegar árið að 5 vélar, svona vélar, séu þetta bókasafni aðgengilega krakkanum, reknar af þessari myndju sem inn í kjærnskjöldóni. Krakkandi geta þar verið í heimildavinnu eða hverju sem megi að vera að vinna þar. Og inn í kassanum minn uppi, þá er í rauninni það sem að snýra nefndanum, það er bara þetta hérna box, líkla borðið, músinn. Svo til viðbótar er að hafa jaðartæki, við spyrir jaðartæki í þessu, hljóðinn, einhver mikrofón eða eitthvað og headphone að þessu. Svo þetta gáði ekki. En af hverju erum við að skoða þetta? Hverju skilaðið bakluð? Þannig að í basicið er það að læri kostnað. Þið veit ímyndað eitthvað bara búið þetta til á móti þessu hjá 8 kg eða 150 kg miklu einfaldar rekstur 1.16, 1.20 þetta er algengar stærðir í tölvuveri 16 eða 20 útstöðar og ein miðja sem að keiri raunni hverja restin af útstöðum í kemsku dreifa hugbúnaði búa til image á 20 útstöðar versus eina þetta eru hlutvöld sem við erum að tala um einfaldur rekstur í þessum hlutföllum í rauninni. Hér eru engin hreyfanlegir hlutir. Það er ekkert minni, það er ekkert stýrikerfi, það er ekkert harðdiskur. Miklulegri bilandi. Svona til umhugsunar, veist aðrir hvaða áhrif svona umhverfið okkar hefur framleiðslan á þessu eða þessu eða flutningur á þessu til Íslands á móti þessu. Pakka þessu inn, koma þessu inn.
þetta tekur 100 sinnum minna rafmagn heldur en ein svona mótstöð. Ef við horfum á svona bæjarfélaga skala sko, sem eru 200 vélar í 12 verum bæjarins, þá mun þetta 800.000 kall af ári bæri rafmagn sem að fara úr hefðbundum mótstöðum yfir svona breytir orkureyninga. Ég er búinn að nefna þetta með þyngdin á stærðin á þessu. Þetta er 8 kg á móti 150 grámum. Annað sem er í þessu, það er diskaplás. Við höfum sjaldan nokkuð val það fyrir að kaupa útstöðar, en það koma í einhverjum svona fyrirfram pakkaðar það að það er svona diskur og svona öllkjóra og dótt í þessu. Og það er ekkert óalgengt að í dag komið 300 gigabæta diskur í einhverjum svona boxi. Það er engin diskur hér. Þið visti bara gögnin ykkar krakkarnir, eða þeir sem eru að vinna, vista bara gögnin eins og þeim eru ætlað að gera á sínum heimasvæðum eða sínum miðlægum svæðum. Þannig að við getum verið með tölvur þar sem við erum með svona útstöðar, þar sem við erum með 3 terabæta geymsluplássi sem enginn má eða á að nota. Það kom bara með af því að það er alltaf í þessum pakk. Það er alltaf fylgir alltaf útstöðinni ykkur svona svona dísk. Örgjörfa orkan eða afli sem er orðið í þessum útstöð að duga til þess að keyra 20-30 útstöðar. Þetta er orðið svo gríðarlega öflugt, þannig að sú vinnsla sem er fram í flestum tilfellum, og við erum alveg búin að skoða þetta og prófa, við höfum verið að prófa svona mesta svona demanding í þessu er það að ef við setjum 20 manns inn í tölvuver, setjum að látum við alla horfa sinnkost HD, YouTube, videóið, á svona klæntum og það er vandræðalaus. Það er einna mesta svona mestu flösku hálsætti sem menn lenda í svona er að streyma svona krefjandi vandræðalaus. Þannig að afli sem er orðið í þessari miðju svona, og við bara villum í búðunum í dag er nógu mikið til þess að keyra í svo hlutum, 1.6, 1.20, 1.25. Þannig við erum bara að tala um það að þessi nýja tölva sé bara, þetta setja hann aftan á hvern og einn skjá eða á borðið. Hún hefur engar hefalega hluti. Orkunotkunin er 3-5 vött á móti 250-300 watta fásaflaun sem eru í svona vélum. Hún hefur 2 USB-tengi til viðbóta við annað USB-tengi líkla bólum hús. Þannig við getum verið með jaðatækið sem minni sniki og gert allt bara á hefðlunni hátt eins og við værum með útstöfri framan okkur. Heyrnartól á hljóðunum. Svo til viðbóta við það að einfalda þetta og gera á ódýrari máta það að leysa þessa útstöf sem þarf að vera fyrir framan nefndar. Þá erum við að hún er að búa til pakka sem samanstendur og alls vegar þessum vélbúnaði og svo hugbúnaði til stýra því sem fram í tölvunni. Það þýðir að á þessari miðju tölvu sem kennarinn setur á sér hann hvað fer fram á hverjum einasta skjá hjá nemendum. Í dag er þannig að flestir snúa frá þessi skjáir svo þegar kennarinn stendur upp og tjekka hvort þetta sé ekki gera sem eiga verið að gera. Það var alltaf kaknaði löngu búin að loka Facebook og YouTube og því sem alltaf ekki verið að gera. Hérna sést það bara á dashboardi hjá kennaranum í mjög þægilega og einföldu notendur við móti hvað fer fram okkur um einasta skjá í tölvunni. Þegar mér vantar athygli upp á töflu eða einstaðar þá ítti ég að við taka og læsi öllum útstöðunum. Það getur engin verið að fylgta eða gera eitthvað annað. Ef einhverjum með vesen hérna tveirum í hodni þá læsi ég bara þá 2 meðan ég bíla upp. Það er það að sýna hvað fer fram á einni stöð til allra. Þannig að ef við erum nemandi sem hérna er búin að klára verkefni sitt þá getur við látið hann sýna restin á bekknum og sýna skjáin í honum til allra hinna. Það er að stýra vefsíðu aðgangi, það er að heimila einstak vefsíður eða loka á einstak vefsíðu. Og það er líka hægt að opna applicationu eða forrið, hugbúnað. Beint frá kennarauð. Þannig að ég kem inn í tölvuverið og ætla að kenna ykkur eitthvað í Excel. Þá
setjist þið, lokkið ykkur inn, svo ytti ég hnapp og ég ræsi Excel í öllum. En stað þess að menn séu að eyða 5 og 7 mínútum í það að komast í það sem þeir eru að gera, þá bara Excel, þetta verkefni komið og skjáum í öllum, meinið hann. Til þess að tala um peninga, þess að tala um peningavenda. Það var að tala um það að fyrir innan við 2000 krónur á mánuði er hægt að fá svona per seat, laus, bara fyrir eftir hversu mörg sæti í tölvuverunum hjá okkur að fá skjáin, bændin, uppsetning á þessu, kennslu til fyrir að kennara sem eiga verið að nota þetta og miðjuna sem þarf til þess að reka allt því að hafa stjórnina. Talan er einhver staðar, hlutfallið þarna, 1.16, 1.20 eða hversu stóru lausnin er, hefur eitthvað að segja um þetta en við erum samt talað að vinna við 2000 krónum. Það er engin fjárfesting. Bara greitt, per mánuð fyrir hvert og eitt sæti sem þarf að vera. Hér náttúrulega ekkert sem bilar, ef það bilaði þá bara hægt að skipta þetta, það ekki, það þarf ekki að strauja, það ekki að setja nýtt image, það þarf ekki að setja hugbúnaðan upp og nýtt. Ef það bilar eitt sæti þá bara eitt box út og annað í staðinn og það er það að gáða. Þannig að við erum að tala um gott tól til að stýra því sem við fram. Við erum að tala um, náttúrulega, algjör byltingu í því sko, hvað við erum með í dag af processing power, hvað við erum með að öflugar vélar fyrir framan nemendur sem þarf ekki. Þannig að veist, spjaldtölvuvæðing, ef við getum ekki gert þetta á miklu hagkvæmari hátt, þá finnst til meiri peningur sem að menn tala kannski að sér og kannski það sem að hamla okkur í því að fá meiri tæki og tól til þess að gera eitthvað. Þegar ég segi sko þetta á heima lið við lið, við þurfum áfram að veita ákveðna grunnþjónustu í því að vera með útstöðar sem að við getum kennt á ritningstöðu eða fingrasetningu eða eitthvað slíkt. Ef við getum gert það á þetta mikið hagkvæm er hátt, þá eigum við meira inni til þess að fara í lausnir eins og tafli. Þetta er til líka til sem fjárfesting sko, já, þú getur keypt þetta líka. Ég er bara að hugsa sem foreldri með 2-3 unglinga. Já. Þannig ekki bara stjórna öllu. Bara eða matur þá bara þegar ég í stjórnum. Já. Hugbúnaður sem er í þessu miðið, hann er hérna og þessi verð sem við tala um hérna, þetta eru akademik leyfi sko, ég veit ekki hvort þú hefur. Nei. Hérna akademik. Hérna stimpil á heimilinu sko. En við getum verið glótt þetta fyrir þetta. Við erum talið um að það séu svona líkur í miðju, sko, tvær, þrjár, fjórar í hverju miðju. Já, það er, ég meina, sko. Men það eru 5 hjá mér. Já, þú örgulega öflur er þessi sko, því þetta, þetta er bara korporate vel ykkur skilur, svo kaupa krakkarnir einhverja leikjavila sem eru tvisvarsinn öflur en þetta. Já, þú getur sennilega gert bara svona laust fyrir götuna þína. Já, en þú getur selt einhverjum þetta á svörtum að fengst það. Ég veit það ekki. Hvað er að gera þetta? Bara, ja, veist, þetta er skatt. En er ekki möguleik að hafa þetta skjá? Já, þetta, sko, það kemur með festingu aftan á skjá. Já, ég skil, þetta sést ekki. Það kemur með einhverju vesa festingu sem er svo standart aftan á skjái. Þannig það væri að festa það, sko. Eina sem er bara að það þarf að vera aðgengilegt, sko, ef að minnum vil eitthvað þinn. Já, ekki, sko, við þetta. Þú setur við spilingilegt. En allt viðmót nefandans eða notandans er bara sama eins og að það loka sig inn á Windows út. Hann bara fæ lokið gluggann og sér nákvæmlega sömu hlutina, nema hvað hann kemur alltaf að hreinu
hreinu desktop. Þannig að ef menn eru í dag að díla við það að það sé langur lokkirkinni, ef menn eru með notendur á dómini og þú ferð á nýja útstöð sem er ekki lokkað en áður, þá getur þú tekið 6 og upp í 12 mínútur að lokka sinna meðan bókillinn er búið til á þessar útstöð. Því bort þið hefur vendur. En hér er þetta bara gera sekund. Því að það er verið að búa til prófíl á þessu. Það er ekki hér. Við erum búin að setja þetta upp fyrir fljóðsalsérað og erum að fara í prófanir með Reykjavíkborg núna í næstu viku. Þannig að þetta er svona já, er að fara eitthvað lit stað. En það er 20 milljón svona klæntar í rekstri um allan heims og þannig að þetta er ekki sem við erum að finna upp sem fyrir sko. Er alltaf að nota að við erum stýrikerfi heldur við og við erum undum. Já, Ubuntu. Þannig að, já, Windows, Linux. Þetta er sérklæra, en spurningar fyrir. Já. Hvað með þingri hugbúna? Með 20 nefnendur sem er allir að vinna í Photoshop og vinna í einhverju þingri verkefni. Það tölvan ekki svolítið að meðast þetta? Jú, hún þarf að gera það. Þetta hlutfall, 1.16, 1.20, þarf svolítið að meðast að því hvað er verið að fara að vinna á, með á endanum. Sko. En við getum keist sko, bara sem dæmi, þessi stað allt sem að þessi gaurar eiga og notar í samskipti og í það að búa til virtual vélarna sem slíka. Hann virðist vera að skila ótrúlegum afköstum því að 16-17 vélar sem eru að vinna í Word og Excel, þá er miðjan bara álagslaus. Þetta er náttúrulega, ég segi sko að það process og power sem komið í þessar corporate vélar eða þjálfum við leikjavélar sko, er náttúrulega orðið bara eins og á ja, bara eins og öflugur nýjartjóða fyrir tveimur árum sko. Þetta er fjögur að kjörna örgjör var einhverju 16 gigabæti í vinstum. Þannig að ja. Hugbúnaðarleyfi. Microsoft ætlar ekki að tapa nýtt á þessu. Þannig að það gilda bara sömu lögmál þar, þú þort kall leyfi til þess að tengja smila á innvíðaninu, þú þort office leyfi á allar þær vélar sem væru, slíkt. En það gildi náttúrulega bara ef að menn eru með skólasamninga eða slíkt. Það breytast þeir í raun sem ekki nema að menn færi þá í Ubuntu. Já. Það er sem þetta appara sem það er það sér og lent, að telja sem eitt leyfi, að það kaupa sér sem leyfi á þennan lent. Já, það breytist í rauninni ekkert ef með 20 vélar í kennslóðum í dag, skiptir út fyrir 20 svona, þá þarftu sömu hugbúnaðarlegu þurftir fyrir, fyrir office pakkan, fyrir það að tengjast dómininni og það. Það myndi ekki flókið til terminallegri? Nei, þetta telur sem, sem útfyrir. Þetta var ekki fyrir spurninga, þá fækka ég bara fyrir mig.